Da'faanh mbuo fiou fim ndo wuov gong-daqv mienh, mbuo yietc zungv hnangv daaih hnangv nor, juangv deix mbuo yaac dauh wuov yietc zungv daaih, gong mbuo yietc zungv guangc nyei gong daaih, bun Tin-Hungh ndo wuov cui fuqv cui loc bun mbuo zuangx mienh, zuangx fin-doic. Liuz yie yaac ndo wuov ih hnoi gorngv koi hnangv yie caux mbuo gauv nanv gorn orqc. Hnoi yie mbuo i dauh nanv gorn, yie mbuo dauh mv guangc oc. Gorn-baengx naaiv yie mbuo daaih nanv jienv mingh nyei, mbuo dangh mbuo fin-doic zungv. Maaih deix gorngv nziex yie mbuo haih guangc, yie mbuo mv guangc. Yie mbuo nanv jienv mingh nyei, mbuo dangh mbuo duqv hiuv oc. Liuz zaih dangh nziouv zanc hnangv. Se naaiv mbuo dorngx mbuo maaiz daaih, yaac mv daaih mv gaengh duqv lauh orqc. Yie mbuo i dauh nanv gorn เดือน 3 วันที่ 15 naaiv, nanv jienv daaih liuz nzunc hnoi yie mbuo taux เดือน 7 วันที่ 15 mbuo maaiz duqv norm dorngx, duqv ziangh dorngx daaih. Ih zanc norm dorngx mbuo zoux daaih za'gengh daaih mv gaengh nangc ziangx orqc. Mbuo gorx-youz doic mv gaengh nangc ziangx. Yie laengz zingh meih mbuo oc, meih mbuo yietc zungv muoz-doic, nyaam doic, ziex doic, mbuo ziex dauh guangc jienv m'nqorngv jaax lungh muonz a'hmuangx daaih bueix jienv naaiv, zungv liemh zungv maaih ndo wuov dorngx bueix. Liuz hnangv nor naaiv mbuo jangx jiez gorn hnangv oc, hnangv janx gorngv naaiv beginning hnangv, okay. Liuz mbuo maaih ziangx wuov phase nyei, phase 1 zoux nyungc, phase 2 zoux nyungc, phase 3 zoux nyungc, phase 4 zoux nyungc. Naaiv naaiv within i div biaa hnyangx gu'nyuoz naaiv mbuo zuqc zoux cuotv naaiv. Laengz zingh meih mbuo daaih support naaiv oc, meih mbuo yietc zungv naaiv, mv zeiz gorngv laengz zingh meih mbuo ganh oix zuqc laengz zingh meih mbuo ganh za'jienv naaiv mbuo dauh norm miuc, mbuo zaangc mbuo nyei zuqc zong ong-taaix nyei miuc. Liuz meih mbuo daaih naaiv, meih mbuo yaac hnamv daaih meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv meih mbuo oix zuqc zong fingx douh. Liuz mbuo daaih naaiv, naaiv mbuo oix zuqc zoux daaih hnangv nor. Da'yietv, naaiv mbuo dongh mbuo lunx deix mv baan hnangv yie mbuo naaiv oc, mv gox mv lunx naaiv, naaiv mbuo zuqc jaax jouh, jaax jouh bun wuov dongh gox baan caux lunx baan mbuo connect doic. Liuz gorngv hnangv mbuo mv connect doic, baan zanc mbuo mv connect doic naaiv, dieh hnoi naaic mbuo dongh mbuo baan mbuo lost aqv. Liuz hnangv naaic mbuo start zuqc zoux naaiv, yie buatc mbuo caux jienv daaih naaiv zoux, juangc jienv gapv jienv hnyouv daaih zoux, yie haiz longc hnyouv dingc aqv. Meih mbuo hiuv duqv gorngv yiem haaix go yaac daaih, ฝรั่งเศส yaac daaih, haaix ndau yaac daaih. Liuz tov mbuo zuqc hnyouv ndaauv deix oc. Liuz dieh hnoi mbuo daaih zuqc zoux taux cuotv, zoux jienv naaiv mingh mbuo hnangv nor hnangv mbuo ndorm, hnoi daaih support jienv, laengz zingh dingc aqv. Mv baac nduov wuov, liuz ih zanc daaih mbuo zoux ziangx naaiv liuz mbuo cuotv nduov wuov, yie mbuo ziangx ninh mbuo cuotv wuov hnyangx-jaax nqoi liuz mbuo zuqc aengx wuov tov norm nyungc yiem naaiv gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo dangh mbuo duqv hiuv hnangv mbuo gorngv ih hnoi ov mbuo zoux ziangx nduov wuov baaix ziangx hnyangx laaix zoux ziangx liuz, mv baac mv dungx gaengh faam, naaiv nzoih naaiv nziaauc, ziangh hnoi liuz ziangh hnoi aengx nziaauc. Jienv mienh lo haaix wuov deix wuov, ninh mbuo maaih gengh se ziangh muonz mv duqv njormh, gengh laengz zingh dingc aqv. Yie mbuo mv haih zoux liuz yie mbuo aengx nzuonx mingh bueix njormh. Liuz ninh mbuo dongh haih zoux deix ninh mbuo naaiv zoux, zoux liuz buatc duqv wuov, mbuo zuqc lunx wuov deix wuov zuqc zuotc jienv, zuotc jienv zoux, zuotc hnangv ninh mbuo nor, mbuo se haih zuqc duqv benx zingh zong haih douh mingh. Liuz aengx nduov wuov application gorngv haaix dauh mv nqemh, haaix dauh mv nqemh nduov wuov oix bieqc zoux benx member, yie mbuo maaih form bun nyei oc. Okay, there's a catch. Catch mv baac nduov wuov deix catch naaic aqv, maiv nyungc haaix lorqc. Liuz meih mbuo zoux yie mbuo member naaiv, meih mbuo zuqc bieqc daaih gorngv yie mbuo mienh benx wuov mienh hmuangv mi'aqv, benx domh mienh hmuangv mi'aqv. Liuz haaix dauh maaih hnyouv jorm ndaamv ni mbuo zuqc nzoih tengx jienv goux jienv mangc jienv mingh hnangv nor hnangv. Okay, naaic that's a catch. Liuz yie mbuo maaih ziangx form application naaic bun mbuo zoux yie mbuo member. Hnangv naaic, gorngv mbuo mv hiuv duqv nor mbuo mingh naaic. Oix lauh faanx suangx sai oix tingx yie nor yoc. Gueix mauz yie gen naaiv yoc, jiex naaiv liuz lorqc, zeqc naanc mbeux loz heuc ziouc fuix oc ninh oc. Nzaaux hmuangx weic nzaaic zingh aqv, lueiz orm doz mbeux njiec loz ziouc naaic ninh buangh sin oc, haengh oc. Sien wuov yaac suv henv youh nyei louh nzoih naaiv jaax yienh hei oc, zimv sien oc ninh oc. Naaiv bieqc sien naaiv ninh aqv, jaax zanc nyei fuix loz yangh oc luangc hinc naaiv oc, ziouc nyienc oc maanc oc. Yie daaih mungv aqv, ziouc yungz fun nyei fingx oc, nyei ziouc yie naaic ziouc tin-ndiev loz maanc oc. Nzoih jaax wei ziepc maac qiex, sienx ninh naaiv fuix loz ndongc hnangv oc ndau saeng nzuonx siou oc ninh oc. Yaac ziex maac iu nyienc naaic sienx ninh naaic fuix oc nyei zipv loz zorngx nyienc sienx fuix oc ninh oc. Faam zipv maac Tin-Hungh aqv, nzuonx zoih nyei weic oc, feix naaiv zipv kuv naaic fingx njiec ziouc nzoih oc. Zipv nzoih wiev tin zaangc aqv, nyunc daaih nyei singx loz suix ndiev loz zipv maac nzoih betv koiv oc hungh oc. Cien ziex wiev lingh fin naaiv yaac zipv nyei taux oc, zingx gingx zeiv lengh aqv hungh zoux zengx oc maengx oc. Tin zoux wiev lingh aqv hungh aqv, nzuonx zunh njiec nyei faanv oc, jiu baav loz youh loz mienh ziemx nyei loz maengx oc. Zuqc zong wiev faam cing aqv, zoix zueiz wuonv nyei weic oc, zuangx dorngx taaih zoqc buv nyanc o dingc oc. Ndaapv bieqc wiev sieqv naaiv ninh aac, zuangx yienc nyei hei oc, jaax loz jaax houv houv wiev zuqc njiec oc yoc. Nzoih jaax wiev njiec naaiv siouv aac, daaih ninh naaic fuix oc, zeiz naanc oc, maaih naaic horngc baaih cuotv loh haengh oc. Ciev zeiv wiev betv naaiv naanc aac, baaih cuotv nyei liuz loh, dorngc aac, tin yunh fungx aac, cuotv haengh yoc. Wuonv baengx wiev zinh horngh aac, baaih cuotv nyei tiuv nzueic naaiv buangh sin nzaaux naaiv gorqv haengh oc yoc. Cin fuqv wiev maanc loz nzoih baaih nyei nzuonx loh, jiem nyaanh zoih baeqc oc, nzuonx guei loh winh. Fuqv guei wiev haaix zouv kuv naaic maah, nyouv oc, baaih guei hinc aengv oc, zaangc guon oc, sienx oc. Zuangx nyienc aac, sorng siouc zipv nzoih nyei fuqv oc, daaih nzuonx oc, winh aac, duangh orn wuonv oc, fangx oc. Cong-maengc wiev cing suiv naaiv yiem njiec douv oc, fiem maah duangh yangh laangz oc, kauv jienv loz douc. Njiec siou wei baaix nzoih kongx zuqc nyei singx zipv maah kiqv luqc guonh faanv douc nzoih oc. Ndaauv zienc wei kaux singx aac, kaux singx aac. Zienc cui nyei taux oc, buangh feiv njoux saeng aac, faanv muonc lingc. Suv yaam liuz loh, zuqc naaic dorh liouh lunx loh, benx hinh loh nyinh loh. Njiec siou wei baaix naaiv zienc aac, sic mungz ziec naaiv laengz oc, njiec gueix baaix naaiv zienc, zienc singx oc, zuiz oc. Nzoih jaa wei ziepv naaic kiv aac, sienx ninh nyei fuix daaih fiuv nyanc lorz nyanc orn lorz fiem oc. Yaac zeiz wei cong-mengh zuqc yaac tov mbaih lorz daaih ninh ei yaac tong linh oc. Weic ei wei zinh nyanc tengx tim nyei ei oc, weic doz ginv saeng tim zingh oc ninh. Naaiv mbuo doqc daaih naaiv, yaac qiex mv benx muangx liuz naaiv mbuo se hnangv mienh gorngv nor, hengx hengx zorqv cuotv wuov, muangx deix mingh muangx nzung nyei waac hnangv. Naaiv mbuo lauh haic mv baac nzung eix naaic, corc duqv cuotv qiex nyei fai? Zaangc hnoi, mv nangc maaih ndongc haaix, mv nangc lorz duqv. Ih hnoi naaiv gengh kuv hnoi, yietc zungv mbuo yietc zungv daaih jiex liuz hnyangx mbuo da'gauv, naaiv guaaic naaiv maaih jienv jienv domh nzoih maaih domh qaqv, dorn zinh yaac duqv, dorn nyaanh yaac duqv, mingh haaix bung yaac leiz. Liuz, yie oix tov laengz zingh mbuo yietc zungv mbenc nyei mienh, nqa'haav zouv nyanc nyei mienh. Laengz zingh haic mbuo, mv maaih mbuo nqa'haav deix zouv nyanc nyei, yie mbuo mingh nqa'haav bung yaac mv gaengh mienh eix yiem norm siang-hnyangx, yie naaiv leiz nitv leiz yangh, bun dauh dauh maaih leiz maaih ginv oc. Dauh dauh domh nzoih baengh orn mingh muangx longx henv oc. Thank you. Ih hnoi aeqv, lungh zaangc fungx mba'hnoi daaih nor, mv muoz longc nziaaux ga'naaiv fungx deix jienv daaih oc. Zien nor ninh mv duqv fungx nziaaux daaih nor, fungx mba'hnoi. Ninh mbuo longc hnyouv gau, ninh mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz gorngv jienv waac daaih buangh yie mbuo, ninh mbuo oix zuotc jienv mbuo zoux, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv mienh nyeic. Yie mbuo daaih haaix zanc naaic caux ninh mbuo gorngv jienv waac nyei. Naaiv Taiv deic deic-bung maaih i norm Tin-Hungh lingh sinx nyungc nyei oc. Maaih norm yiem wuov Gueic Jaang Lorqc, maaih norm yiem Maaih Mbong. Liuz wuov Naam Duqv In, ba'hnyangx ninh mbuo mv baac zoux duqv norm norm mv dongh laaix hlo. Mangc gaax yie naaiv mv dungx mbuo se zoux duqv norm gauh hlo da'fai, zanc naaiv mbuo maaih buo norm nyei Meih mbuo opv jienv deix naaiv ninh tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo, buonc nzengc mbuo nyei cietv zoih betv naanc. Mbuo cing gitv ih hnoi mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx daaih, borqv jiex mbuo nyei siouc nyuonh, daux jiex mbuo nyei japc zaangv, mingh wuov douc mbuo naamh heng nyouz wangc, dongh meih mbuo maaih zei maaih naanc wuov deix wuov, yangh ih hnoi jiex mbuo nyei zeqc naanc ndutv jiex, meih mbuo yaac kuh yiem jienv mingh, njien-youh jienv mingh, bieqc siang-hnyangx siang-fing ziux jienv. Dongh guai wuov deix, zoix guai oc. Dongh maaih wuov deix zoix maaih, henv wuov deix zoix henv, nzueic wuov deix zoix jaa nzueic. Yiem wuov mbuo gox borqv jiex siouc nyuonh, daux jiex japc zaangv, meih mbuo m'ndorm ninh mbuo nziouv nyei wuov, mbuo zipv wuov mba'hnoi lunx nor wuov, duqv mba'hnoi lunx bieqc ih hitv naaiv mba'hnoi lunx ziux jienv mbuo aqv, mienh muoz-doic aac. Dongh naaiv mienh gorngv lungh nyuangv naaiv ndau hoc mbuo duqv ih hnoi. Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, hnyangx-dong saeng-yietv hnoi, nzengc-nzengc naaiv ninh mbuo duih nyungc nyei hnoi oc. Liuz wuov ih hnyangx naaiv gengh lungh njang dingc nor, mbuo mangc ih hnoi naaiv, mbuo mangc naaiv mba'hnoi ndongc naaiv njang ziux jienv mbuo aengx maaih nziaaux tengx mbuo sou nzengc mbuo nyei cietv zoi betv naanc. Mbuo gengh longx oc, mienh muoz-doic, mbuox mbuo nyei wuov hiuang sic, hienv sic nzueic buang torngx nzengc aqv, nzueic suiv torngx nqoi. Mbuo yietc liuz mienh gorngv doh naanc duqv lauh aqv. Taux ninh lungh njuangv ndau houc mbuo, mbuo jiex hnyangx mbuo mangc gaax, mangc jienv duih mbiungc hlo mv hlo daaih, mv baac taux i norm hnoi ninh sou nzengc gu'nguaaic gorngv wuov mouc nzengc, cuotv mba'hnoi daaih bun mbuo ziux jienv mbuo. Lomh nzoih cing ginv oc, mienh muoz-doic, mbuo mv duqv gaengh huaang naaiv, mbuo jauv yaac ndaauv deix dien nyei. Yie wuov aengx maaih deix mienh muoz yaac mv gaengh taux yaac mv bei, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo daaih fai mv daaih. Gorngv mbuo nyaanh se diex ninh siou liuz wuov nor, yaac haaix dauh mienh muoz daaih yaac mv duqv baaix aqv. Aengx mv duqv baaix hnyangx yaac zeiz, mv duqv baaix fuqv baaix loc yaac zeiz. Ninh yiem naaic mbuo buatc ninh yiem naaic yietc hnoi yiem naaic ninh gorngv wuov taux jienv Tin-Hungh heuc nyei wuov, ninh mbuo nyei fin nyei fuqv-loc bun jienv mbuo, tengx jienv mbuo. Liuz hnamv daaih mienh muoz mbuo yaac mv oix bun haaix dauh ziangh daaih gau mv duqv baaix. Liuz mbuo daaih yiem naaiv nyei mienh tov zoux hnyouv ndaauv oc, mienh muoz-doic. Mbuo nyei dorngx ih zanc naaiv mv zeiz Janx nyei dorngx, mbuo nyei dorngx. Liuz taux daaih daaih yietc zungv oc, mienh muoz-doic nyei lomh nzoih nyei dorngx oc. Meih mbuo yiem go meih mbuo daaih mv taux, maaih deix meih mbuo bun jienv zinh nyaanh yie mbuo nyei, maaih deix meih mbuo yaac daaih hnoi-hnoi daaih jienv tengx jienv mbuo zoux mv deix. Yaac laengz zingh camv haic mbuo deix sieqv dorn, deix dorc, deix nyaam, deix muoc, mbuo gengh njiec hnyouv dingc aqv. Mienh gorngv gong-daqv hnangv naaic, mbuo yietc liuz yiem mbuo huaav bung mv duqv fiou jiex gong-daqv. Ih zanc naaiv buatc taux naaiv deic-bung daaih gengh buatc mbuo naaic fiou fim fiou gong-daqv naaic gengh hnangv mbuo deix naaic, gengh hnangv gorngv wuov fiou fim gong-daqv. Hnamv daaih meih mbuo zoux duqv ndongc naaic, Tin-Hungh mbuo yaac buatc, Tin-Hungh mbuo yaac a'hneiv mbuo. Hnamv daaih mbuo ih hnoi jiex liuz hnyangx nzuonx mingh, meih mbuo buatc meih mbuo fu'jueiv, meih mbuo hmuangv doic, fu'jueiv daaih gauh tongx nimc meih mbuo, gu'nguaaz-fun daaih gauh hnamv meih mbuo. Hnamv daaih mbuo mingh zornc zinh zornc nyaanh, mingh haaix bung, yaac se bun ninh zuqc louc nyei wuov, mingh yaac mv bun daaix zei, nzuonx mv bun daaix naanc, mingh cing yunh nziec goix, nzuonx yunh mouc nziec sin, bun meih mbuo maaih zei maaih naanc. Jangx gorngv wuov, dongh ih hnoi jiex naaiv nziaaux buonc ndutv ziex nzengc aqv oc, mv maaih aqv oc. Mbuo benx buoz-zaux mun, buoz-zaux hlam wuov deix jauv nor, nzengc longx aqv. Hitv dangh aengx zoux hnyouv ndaauv nyei zuov jienv ih zanc naaic maaih ndie nyei oc. Ninh maaih buo nyungc ndie, maaih nyungc zormc mbuo nyei nyutc zeiv, maaih nyungc zormc mbuo nyei ndau wuov buoz-zaux mun naaic, maaih nyungc zormc mbuo nyei wuov nziaamv mbuo ndau wuov maaih mei lo haaix naaic. Aeqv, mbuo zoux hnyouv ndaauv dien, ninh mbuo gorngv singx zaangc ninh mbuo bun duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc lomh nzoih taux jienv seix, lomh nzoih taux jienv hopv. Camv zoqc mbuo lomh nzoih duqv hopv deix daaih tengx jienv mbuo gorqv mienh nyei buonv-sin. Mbuo gorngv ndie nyanc njiec mienh ninh yungz jienv mbuo buonv-sin mingh wuov douc nyei wuov, mbuo gorngv gox, gox mv baac mbuo nyei wuov orv naaic se aengx mienh gorngv nqoi beih ziangv nyuoqc, ninh aengx haih ziangh sang nzuonx. Ninh aengx haih ndaauh hungh minc zeiv hnangv, hnangv dorngh ninh. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo mv dungx gaengh huaang nzuonx. Yie se tov laengz zingh meih mbuo ih hnoi maaih hnyouv daaih naaiv, daaih naaiv houc Tin-Hungh, daaih naaiv gorngv wuov jiex ninh jiex fuix, lomh nzoih gorngv wuov daaih ndau wuov cing-gitv nyei jauv se laengz zingh hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic. Jiex daaih, ninh yaac aengx gorngv deix, borqv deix yie dauh bungx youv gorngv liuz, ih norm hnoi se daaih gorngv mbuo yietc hnyangx 360 hnoi. Hnangv liuz, yie dauh fin-youz, mbuo singx mienh, mbuo ninh dauh singx mienh, mbuo taux mbuo ong-taaix, mbuo ong-taaix jaa-fin, zinh seix hoz seix, mbuo ganh yaac zeiz. Hnangv liuz mbuo yaac duqv gorngv fiou fim gong-daqv, tengx tov taux mv norm zingh nyeic, domh mienh nyei ong-taaix zingh nyeic, mbuo dorh jienv zinh zeiv, benx nzoih zinh zeiv, maaiz zuiz maaiz nimc, a'hnoi yangh loz-hnyangx, yaac daaih ninh mbuo Tin-Hungh Mbuo singx mienh, Tin-Hungh singx diex, tov singx hungh daix zuiz njang bung maanc singx diex, mbuo fungx feix koiv lorh hungh, duqv zipv nzoih meih mbuo nyei zinh nyaanh, tengx meih mbuo haaix dauh yangh mienh, yiem nyei mienh, yaac tengx gorngv dorh zinh nyaanh maaiz jiex zuiz nzengc. Meih mbuo yiem go nyei maaih hnyouv, gorngv gapv hnyouv, dorh zinh nyaanh daaih, ninh gorngv fiou fim dongh daav tengx ong-taaix, jaa-fin maaiz zuiz maaiz ningc. Mbuo yangh mienh yaac mbuo yaac gapv duqv hnyouv daaih tengx maaiz zuiz maaiz ningc. Deix zinh zeiv, ninh gorngv wuov, mbuo singx nyei mienh, ga'ndiev yiem jien, tengx mbuo dorh deix zinh nyaanh fungx taux dorngx, maaiz taux dorngx, haaix dauh yangh mienh, haaix dauh yiem mienh, haaix dauh jaa-fin maaih zuiz tengx ninh, ninh mbuo yaac daaih tengx jienv mbuo. Ninh gorngv mbuo yangh mienh yaac zuqc maaih yangh jien, yiem mienh yaac zuqc maaih yiem jien. Aeqv, ninh mbuo maaih zuiz haaix dauh, ninh mbuo yaac ceix tengx jienv mbuo yiem. Gorngv maaiz wangc maaiz zuiz maaiz ndutv nzengc aqv. Bieqc naaiv siang-hnyangx, siang-en siang-fuix, se daaih mbuo yaac daaih gorngv mbuo yaac daaih dauh yaac gueix lorqc yaac orn cuotv lorqc, mingh haaix bung haaix nyungc, mingh zinh jienv zoux yaac daaih orn, mingh yaac hnyouv kuh yiem, zoux yaac hnyouv kuh yiem. Mbuo dauh yaac gapv hnyouv fiou gong-daqv, mbuo ong-taaix mbuo longc 18 doic, mv duqv fiou gong-daqv. Mbuo ih zanc mbuo naaiv mbuo liuz faqv, haaix dauh yaac daaih zoux nor, mbuo zuqc gapv hnyouv fiou gong-daqv maaih dauh. Mbuo ih zanc mbuo zoux, mbuo fing sopv nzie mbuo, ninh gorngv tov fing tov sopv nzie mbuo. Ih zanc naaiv maaih fing maaih sopv nzie taux mbuo, mbuo zuqc dorh daaih zie jiex zorc jiex mbuo. Gorngv yangh yiem mingh dauh, yiem yiem mingh dauh, yiem kuv yiem nyungc, haaix nyungc yaac mbuo zuqc jienv mbuo zorc, mbuo singx mienh zuqc jienv mbuo zorc norm zingh nyeic. Mbuo hnyouv gorngv, gorngv ndaix ganh lungh daaih, taux naaiv daaih maaih zuiz maaih nyiec maaih hnyouv, yiem mbuo jiex siang mingh daaih, yiem mbuo ndau, zanc mbuo California, daaih gorngv nzengc mbuo California nyei mienh, mbuo ninh, mbuo Sacramento, mbuo Australia, mbuo Youz Bung, mbuo Tin Maaih Hnyouv, mbuo Oregon, mbuo Town, mbuo Fairfield, mbuo daaih, mbuo yietc zungv daaih gorngv, gapv hnyouv gorngv fiou gong-daqv, mbuo daaih naaiv zoux deix haaix nyungc yaac gorngv dorngc. Zeiz mbuo zuqc maaih haaix nyungc yaac haih dorngc, haaix nyungc haih zuqc guangc. Mbuo zuqc lomh nzoih guangc zuiz, oix zuqc hnamv doic. Mbuo haaix nyungc gorngv, yie daaih yietc liuz mv dorngc, mv zeiz lorqc, haih dorngc nyei lorqc. Mbuo mienh cuotv seix zanc, cuotv seix zanc oix zuqc haih dorngc. Yie mbuox zien mbuo, mbuo daaih naaiv mbuo gapv hnyouv oix zuqc gorngv, mbuo domh mienh ong-taaix seix zeiv mv duqv gapv hnyouv. Mbuo norm ziouc mbuo gapv hnyouv naaic mbuo funx ziangx nyei. Gorngv nzengc gorngv mbuo haih dorngc liuz nor, daaih hiuv duqv mbuo haih dorngc, daaih longx haic lorqc. Mbuo haih dorngc liuz mbuo zuqc haih jaiv. Mbuo haih dorngc liuz mbuo mv jaiv, deix mingh duqv. Mbuo yietc liuz maiv gorn maiv baengc. Haaix nyungc naaic mv maaih gorngv mbuo zuangx ga'naaiv. Wuov zanc yie zuangx ga'naaiv zuangx naaic mv baac maaih ziouc mv nzueic, yie zuqc dorh ga'naaiv mingh zorc. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic gauh zuqc zorc ga'naaiv hnyouv se jienv. Liuz mbuo zuqc longc gong-daqv. Naaiv mv zeiz gorngv haaix dauh duqv nyaanh, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Naaiv mv zeiz zorc nyaanh, mbuo zorc mengh dauh zorc gong-daqv. Yiem go yiem fatv mbuo daaih mbuo haih gorngv maaih daaih zorc gong-daqv, yie hiuv bun mbuo hnyouv haic fiou gong-daqv. Mbuo zuqc aengx bun zinh zeiv tengx mbuo, mbuo tengx mbuo. Mbuo sieqv dorn ndongc haaix gorx fih, yie hnamv daaih gengh lauh, yie hnamv daaih gengh lauh, hnangv haaix nor cingx duqv meih daaih longc. Yie hnoi-hnoi muonz-muonz, haaix zanc yaac jangx taux meih. Ih zanc meih hnangv nor yiem, tong fienx bun deix yie hiuv, longc gox miev fai. buatc meih ndongc haaix zueih nyei yietc dauh, meih duqv tengx zoux auv puix yie yietc seix. O mienh sieqv gengh buatc camv gauh, dauh dauh njang-laangc dorngc daaih yaac gengh nzueic. Buatc liuz yaac gengh haiz oix jangx, buatc liuz yaac gengh haiz oix jangx, gengh haiz nzauh haic, gengh haiz jangx haic. Buatc liuz meih yaac gengh oix jangx, hnangv haaix nor cingx duqv meih daaih longc, daaih tengx dorng jaax, daaih tengx zoux hnaangx. O sieqv dorn, yie zuov jienv meih, taux haaix zanc meih cingx dauh nqaang daaih mangc yie dorn doz naanv, yie gengh jangx meih. Yie hnamv yie gengh maengc faix, yie hnamv yie gengh maengc faix, maiv haih bun meih. O mienh sieqv gengh buatc camv gauh, dauh dauh njang-laangc dorngc daaih yaac gengh nzueic. Buatc liuz yaac gengh haiz oix jangx, buatc liuz yaac gengh haiz oix jangx, gengh haiz nzauh haic, gengh haiz jangx haic. Buatc liuz meih yaac gengh oix jangx, hnangv haaix nor cingx duqv meih daaih longc, daaih tengx dorng jaax, daaih tengx zoux hnaangx. O sieqv dorn, yie zuov jienv meih, taux haaix zanc meih cingx dauh nqaang daaih mangc yie dorn doz naanv, yie gengh jangx meih. Yie hnamv yie gengh maengc faix, yie hnamv yie gengh maengc faix, maiv haih duqv meih daaih caux yie dorng jaax, maiv haih duqv meih daaih caux yie dorng jaax. Dangh naaiv oc, loz-hnoi mv gaengh faaux nzung ziangh hoc ninh mv baac baaux naaic. O mienh muoz aac, tov daaih gorx faaux daaih gorngv daaih waac oc, gorx ndau wuov dangc yauh seng yauh ndiev waaic sienx liouh wuov. Oc, meih haiz nor, tov meih faaux daaih gorngv i joux waac. Yiem naaiv nyei fai oc, mienh muoz, yie zieqv mv duqv nyei lorqc, haaix dauh mv bei mienh juiz waac daaih. Ndau wuov yie faaux daaih ba'gaanc hnangv oc. Gorx meih haiz nor se mv daaih, mv gaengh cuotv laangh faaux daaih oc. O, faaux daaih loh. Mienh muoz aac, mbuo buo mungv daaih gorx oc. Mbaix mbui mbaix mbui deix. Ninh mv baac yietc dauh yie cuotv fim nyei mienh muoz tengx norm nyungc camv nyouz. Naaiv dorh faaux daaih gorngv fai? Gorngv mbuo longc yaac mv hingh, longc yaac mv ciex. Liuz zinh daaih nduov yaac maiv haih gorngv nyungc camv. Tov laengz zingh gorngv nduov mbuo nduov zoux ziouv yaac se zeiz, nduov gorngv naaiv ga'naaiv se zeiz, tien mbuo dauh nyei mv baac hneiv nyei, mbuo mangc lauh mv baac nduov oix daaih tengx mbuo, mbuo zoux zanc norm nyungc naaiv, maiv haaix nyungc, haaix nyungc. Yie naaiv mingh mbuo dauh dauh, mbuo ih hnoi naaiv nduov nyunc yaac cuotv daaih njang ziux jienv, mbuo yaac maaih njang fim njang suqv ziux mbuo mingh hnangv bung hnangv longc mbuo m'jangc dorn caux duqv cuotv cuotv ganh fei hnangv, weic huotv nyungc cuotv ganh fei hnangv nor, hlo singx zorqv siouv ziepv gien, siouv ziepv nyaanh, zorqv siouv ziepv kuaix, siouv ziepv dorv, ziepv kuv, ziepv loc, ziepv zoih, ziepv buv. Waac zungv haih nzauh, jangx taux yie gaux nzauh camv. Meih maaih mienh naaiv, guangc yaac waac leiz. You know how to burn the start? You know how to do it, right? You already did? Okay, mingh baaix liuz hnyangx liuz dangh mingh wuov. Oh, okay. Good for you. Hoqc lamh aqv ziangh. Ok, mbuo baac nzung jauv dingh dangh oc. Seng naaiv kuv, mbuo ninh mbuo, mbuo zuqc hnyouv. Mbuo nqa'haav nzunc zungv daaih zuov jienv nyei. Jangx wuov ninh zoux cing-jaa, baac dorngh. Ngamv njiec souv jienv juqv, ngamv njiec juqv, souv jienv Ziex, 12, 12 oc, 12 oc. Yie, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, juov, 10, 11, 12, jiez sin. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, juov, 10, 11, 12, 12, nzoih, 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 nzoih. Mv dungx mbuo liemh naaiv tiaux aqv, maaih maanc biaux, naaiv mbuo bun jienv mingh mbuo mv dungx mingh naaiv die, zong meih bun camv nyei, mv dungx faix hnyouv. Mbuo daaih se maaih dorngx longx nyei, mbuo gunv maaih maanc hnamv duqv wuov, yie cong mbuo wuov. Mbuo liangx jienv mingh zorqv ndie, zorqv cong-mengh mbuo hopv liuz wuov, saam mbuo zoi dapv biouv ziepc luoqc liuz, mbuo jiex mingh zorqv ndie hopv liuz, mbuo jiex mingh zorqv wuov, mbuo nyei wuov fuqv-loqc wuov norm zien-sorngh naaiv oc. Norm zien-sorngh naaiv mbuo nyei fuqv-loqc, mbuo nyei wuov zinh nyaanh dongh naaiv, mbuo haaix dauh haiz mbuo taux ndau lo jiu, mbuo dongh zuqc zipv, mbuo daaih biei jauv naaiv daaih, mbuo ziux duqv zingh nyeic, norm gorngv fin-sopv zingh nyeic, mbuo dauh zuqc norm zingh nyeic. Mv zuqc, Duqv wuov ndie mbuo jiex ndaangc hnyangx nyungc waac, liuz mbuo bieqc hnyouv ga'naaiv, yie mbuox mbuo Yesu mbuox naaiv mbuo ga'naaiv daaih. Naaiv daaih zeiz jangx wuov win ngaang daaih, daaih zeiz naaiv, zinh zoih maaih camv, mv dungx nzauh. Mbuo maaih hnyouv zipv daaih, maaih hnyouv duqv deix hnaangx, zaih deix hnyouv deix naaiv deix hnangv. Mbuo yietc nzunc hnangv oc, mv maaih da'nqaang, da'nqaang mv maaih oc. Naaiv ninh lungh zaangc ninh zoux baengh nyei, mbuo zuqc, mbuo mv haih da'nqaang i nzunc mv haih zoux naaic. Yie mbuox mbuo, nzoih zuqc bieqc hnyouv naaiv, mbuo nzoih zipv fuqv zipv longc hnangv naaic. bun ninh, bun ninh zinh heuc jiex zinh nyaanh heuc jiex minc, bun ninh zuqc ndorngx. Maiv zeiz mbuo ganh nyei bieqc sin baengc, maaih hniev sin hanc mbuo, zinh mbuo tengx kuinx, jaa ninh kuinx nqoi njiec bieiv kuinx zaanx, hiuv zuqc bun ziouc mbuo, za'gengh zuqc kuinx nqaang dorngc. Tin-diev daaih zinh biuv weiv yaac buang baamz yiem njiec, se baac mbuo dorh sin tengx mbuo, gorngv mbuo kuinx zaanx bun mbuo, bun mbuo zaanx, dorh mbuo, gorngv kuinx jienv naaiv deix maaih dorh deix zaanx bun mbuo baamz yiem dorngx zaanx. You just bounce one for everything here. This one will give you knowledge, and the second and third one will heal your sickness, whatever you have inside. Before you drink it, just think about what you have inside that you want the medicine to cure for you, okay? All right. Baengh orn mienh muoz, lungh ndorm maanc, mbuo nzuonx naaiv. Oh, that's a bow. Wait, wait for you to do the That'll be the last one. Maaih camv nyei, zuqc hmuangx oc mienh muoz aac. Ndie yaac maaih, hnyouv maaih, cong-mengh bouh yaac maaih. Ndie hopv liuz yaac longx. Please keep your red envelope in a safe place, and it will bring you a good luck for the rest of the year.